Song damsao bilsi 8 ong·gipa Sam minggipa dongachim. Jensalo Samni ma·apa accident ong·e siani ja·mande Samni mama Manina agre darangba dongjahachim. Indake Sam uni mamagipa Sonu aro manigipa Saluni baksa dongpae cha·aha. Samni manigipa bilongen habit namjachim aro bekbekna ong·achim aro nokni kamko gimikkon biko rarasa ka·atachim. Me·dik samdik natani aro mi bijak songani gimik kamkon Samsa ka·achim. Samni mamagipani jilepi aro pakora palgipa dokan dongachim. Sam primary school-o poraiengachim aro ua baditana kingking dal·roroa inditan ua okkrianiba batroroengahachim. Indiba Samni manigipa una okkae cha·anirangkoba on·rongjachim, indake salsao ua cha·na asongaha. Unon manigipa Samko indake inaha. Ua, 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 mai cha·aniko cha·engare, baisa. Cha·aniko on·tisa komi kal·e cha·bo, komi kal·e. Kamara ka·ja, kamara ka·na changja, cha·nasan cha·na. Manigipani kattako knaon Sam bilongen duk ong·aha aro manigipana indake aganchakaha. Mani, angade noko mai donga uksa cha·engachim aro bilongen okkriahachim. O, okkriahachimmo. Da·ode okkrijahakonba, cha·ahakonba, de ong·aha da·ode. Angni bi·sakode nibo, ram·kreng chong·krengsajok, bina orange juice bakbak ra·egagalbo, aro angni mikkangoni katbojok. Manderang dakpile dal·engjok, dakonan kra cha·na gualai bi·sa. Manigipani Samko inako mamagipaba knadike bilongen namnikjaha, aro ua kattarangna bilongen uaba duk ong·aha. Samni mamagipa manigipako ina gita man·dikalani gimin ua a·palchina jrip-jrip ong·katangaha. Sam duk ong·e bilongen grapaha aro grapan grapan ua gisiko ma·gipa pagipako gisik ra·ataha. Indake Sam an·tangni cha·gimin plate-ko su·srange ua biapsano donate a·palchina jrip-jrip ong·katbaaha. Indake mamagipaba a·palo Samko sengsoaha aro Samna indake aganaha. Sam, na·a iachi re·baa, angaba nang manini nangming katta aganarangko bilongen namnikja, babu knaldipet na·a skul jokani ja·man pangnan dokanona re·babo aro dokanni kamko skie ra·bo, jedakode mikkangchi nang·na chol ong·gen. Mamaji, indiba angni a·ai baba angko gale done siangani ja·manra angni mai gualani dongachim mama. Samni kattako knaon mamagipa bilongen duk ong·aha aro uko gipake aganaha. Ong·ja babu, indake aganabe, hai angming dokanchi re·bo, na·a okkriengakonba, anga nang·na jilapi kawaigen, haibo hai. Indake uamang mamasa dokanchina re·angenba mamagipa Samna jilapi aro pakora okkae on·aha. Indake Sam skul jokani ja·man dikdiksa somai man·on ua mamagipani dokanchi re·ange jilapi aro pakora tarina skina gita a·bachengaha. Chuttini somaiode ua salgimikan dokanchi re·ange kamrangko skie rongachim aro uni mamagipa manigipana name agan skie on·aha. Mai dake Samko dokanni kamko ka·atenga aro una maikai dakchakenga, indiba attamo nokona sokangon manigipa bilongen bekbekaiachim. Aro waltingorangnaba uko nokni kamrangko ka·ataiachim. Indaken bilsigni bilsigittam re·angaha aro Samba primary school-ko matchotaha. Salsao Sam mamagipana indake aganaha. Mama, angade dake chanchiengachim. Nokoba manini pressure-ko chakna sikjaengaha. City-chi re·ange nang skigimin jilapi aro pakorani business-ko dakaignok angade mama. Indiba ia kattarangko manina aganabe, ong·jaode ua. Babu, nang kattade bilongen namade nambebejok, na·a kam ka·na a·bachengna am·engaha. Indiba da·ode nang·ni bilsian mamung ong·kujengachim. Mama, na·a angni gimin mamung dakeba jajrengnabe. Anga nang·na salantin golpona phone ka·atgen. Samni kattako knaon mamagipa pilsa gita kusi ong·a, pilsa gita dukba ong·aha. Indake mamagipa Samna adita paisarangko on·aha aro Sam mamagipako ja·o rim·enba ua city-china re·angaha. Uchi mamagipa manigipana Samni nokoni ong·katangani gimin aganon manigipa. Indakeming ripengrang, da·alni golpode ianon bon·aiaha. Part 2-ko na·simang ru·utgijan niksona gita man·gen. Sakantikon mitelbea.